Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Pada video kali ini, kami akan menyajikan sebuah fenomena yang tidak biasa terjadi pada koloni semut rangrang rang di alam liar. Fenomena aneh ini terjadi pada sebuah kebun yang di dalamnya terdapat koloni semut rangrang -rang yang biasa kami gunakan sebagai objek observasi dan juga penelitian untuk menambah wawasan dan pengetahuan kami tentang semut rangrang. -rang. Meskipun kami sudah mulai berternak semut rangrang -rang sejak tahun 2013, akan tetapi untuk terus belajar dan menambah ilmu pengetahuan tentang semut rangrang -rang bagi kami adalah sebuah keharusan karena masih banyak misteri-misteri pada semut rangrang yang sampai dengan hari ini belum terpecahkan. Kami yakin dengan pembelajaran yang terus kami lakukan ini akan membawa manfaat demi kemajuan peternakan semut rangrang kami. Dan tentunya apa yang kami dapatkan dari observasi, penelitian, dan juga pengalaman kami akan kami persembahkan spesial untuk Anda, penonton setia channel ini. Baiklah, kita mulai dan kita lihat apa yang kami temukan pada pagi hari yang cerah ini. Pagi ini, kami memasuki sebuah kebun dan sudah disambut oleh nyanyian burung liar yang tentunya akan menambah mood yang baik bagi kami. Tempat ini dihuni oleh koloni semut rangrang dalam area kerajaan yang terbilang cukup luas. Teritorial satu kerajaan semut rangrang ini lebih dari 200 meter persegi. Dalam sekejap, pandangan mata kami langsung tertuju pada semut-semut rangrang pekerja yang berkerumun pada sebuah daun. Setelah kami mengamati lebih dekat, ternyata hal ini tidak hanya terjadi pada daun ini, akan tetapi pada beberapa tempat. Pada awalnya, kami menduga semut-semut pekerja ini sedang mengeremuni makanan atau sedang memerah hewan peliharaan mereka, yaitu serangga apit. Namun pada daun yang lain, kami juga melihat semut jantan berada di antara kerumunan semut-semut pekerja ini. Dalam kondisi normal, seharusnya semut jantan tidak ikut mengambil makanan dari sumbernya langsung. Semut jantan seharusnya hanya akan menunggu suapan makanan yang diberikan oleh semut-semut pekerja. Kita lihat di sebelah sini, pada daun ini pun juga terdapat banyak semut rang-rang pekerja yang bergerombol. Pada pohon di sebelahnya juga terdapat kerumunan banyak semut-semut pekerja, bahkan mereka juga membawa serta larva krotonya. Dari sini dapat kita pastikan bahwa kerumunan semut-semut pekerja ini bukanlah dikarenakan mereka sedang mengambil makanan atau sedang memerah hewan peliharaan mereka berupa serangga apit. Di antara kerumunan semut-semut pekerja ini, ada yang terlihat seperti sedang merajut sarang daun. Benarkah mereka sedang membuat sarang? Apakah sarang lama mereka bermasalah, atau ini adalah perluasan wilayah sarang koloni mereka? Jika mereka berada di tempat ini untuk membangun sarang-sarang yang baru. Mengapa mereka justru lebih banyak yang berdiam diri pada permukaan daun? Mereka tidak nampak melakukan aktivitas apapun di pagi hari ini. Lalu, apa sebenarnya yang telah terjadi dan apa yang sedang mereka lakukan di sini? Di atas tanah juga terlihat banyak semut-semut yang berkeliaran di tempat ini. Jika kita perhatikan lebih seksama lagi, semut-semut yang berkeliaran ini ternyata didominasi oleh semut-semut pekerja yang berusia muda. Ini bisa ditandai dari warna tubuhnya yang lebih cerah. Dengan semakin bertambahnya usia semut-semut pekerja, maka akan semakin pekat warna tubuhnya. Ini juga merupakan salah satu hal yang membuat kami semakin penasaran dengan koloni semut rangrang -rang di tempat ini. Jika aktivitas mereka pagi ini bertujuan untuk memperluas daerah teritorial mereka, maka seharusnya mereka tidak melibatkan semut-semut yang masih berusia muda. Di daun ini, kami melihat seekor semut pekerja yang membawa pupa. Dari sini Semakin kuat dugaan kami bahwa semut-semut pekerja berada di tempat ini bukan karena akan membangun sarang yang baru. Apabila semut-semut pekerja hendak membuat sarang koloni yang baru, yang mereka lakukan adalah sebagian dari mereka melipat dan menggulung daun, dan sebagian yang lain datang membawa larva, bukanlah pupa. Cairan yang dihasilkan oleh larva. Akan dijadikan benang-benang sutra untuk merekatkan daun. Perlu kami tegaskan lagi bahwa yang dijadikan sebagai bahan untuk merekatkan daun dan juga sekat-sekat di dalam sarang adalah cairan yang dihasilkan oleh larva, bukan berasal dari kroto yang dimakan oleh semut rangrang. -rang. Semut rangrang -rang tidak memakan kroto untuk membuat lamat sarang. Jika melihat pada daun-daun yang digulung ini, tidak nampak padanya semut-semut pekerja yang sedang berusaha merekatkan daun dengan benang sutranya. Lalu, apa yang sebenarnya sedang mereka lakukan di sini? Secara teoritis, mereka tidak akan membuat sarang baru pada lingkungan yang basah oleh bekas air hujan seperti ini. Apakah justru mereka sedang meminum bekas air hujan yang masih menempel pada dedaunan ini? Kami rasa tidaklah seperti itu, karena kami tidak melihat hal itu terjadi di sini. Bahkan pada dedaunan yang tidak basah oleh air hujan pun, mereka juga banyak yang berkerumun. Apakah ini akan tetap menjadi sebuah misteri? Coba kita perhatikan sekali lagi pada dedaunan yang digulung oleh semut-semut pekerja ini. Tidak ada satupun dedaunan yang mereka rajut atau mereka rekatkan menggunakan benang-benang sutra mereka. Masih terlihat juga semut rang-rang yang membawa pupa di sini, tapi bukan untuk merajut daun. Mereka terlihat hanya sekedar menggulung daun dan menahannya dengan rahang mereka. Apakah ini dikarenakan kurangnya koordinasi antar semut-semut pekerja sehingga tidak ada yang merekatkannya dengan menggunakan benang-benang sutra? Tentunya tidaklah seperti itu. Karena semut rangrang -rang adalah hewan yang sangat cerdas dengan naluri alamiah yang sangat kuat. Jika memang mereka bermaksud akan membuat sarang yang baru dengan posisi daun yang sudah seperti ini, tentunya akan segera datang semut-semut pekerja yang lain dengan membawa larva untuk mengikat daun ini menggunakan benang-benang sutra. Mereka akan melakukan itu tanpa harus menunggu komando dari siapapun hari ini. Fenomena yang tidak lazim terjadi pada koloni semut rangrang ini mungkin akan tetap menjadi sebuah misteri. Besok pagi, kami akan kembali lagi ke tempat ini untuk memastikan dan mengobati rasa penasaran kami atas pertanyaan apakah sesungguhnya yang terjadi pada koloni semut rangrang di tempat ini. kami tinggalkan sejenak tempat ini dengan segudang pertanyaan yang belum terjawab ada di benak kami. Pada pagi hari berikutnya, kami kembali ke kebun untuk menengok koloni semut rangrang yang telah banyak menyisakan pertanyaan dengan fenomenanya yang tidak lazim dedaunan di sini nampak basah dikarenakan semalam turun hujan di tempat ini. Sambutan hangat dengan nyanyian dari burung-burung liar juga mewarnai kedatangan kami sama seperti hari kemarin. Apakah masih juga terjadi hal yang sama pada koloni semut rangrang seperti hari kemarin? Ternyata kami tidak lagi menemukan semut-semut rang-rang pekerja yang bergerombol pada dedaunan ini. Pada daun-daun inilah kemarin banyak semut-semut pekerja berkerumun. Hari ini tidak ada satupun nampak semut pekerja di sini. Pemandangan yang nampak sangat beda dengan kemarin. Di atas tanah ini kemarin juga terlihat sangat banyak semut-semut rang-rang pekerja. Hari ini tidak satu pun dari mereka nampak di sini. Di tempat ini pun mereka juga tidak tampak berkeliaran seperti kemarin. Justru kami malah menemukan iring-iringan semut dari spesies lain yang sedang bermigrasi. Apakah mungkin semut rangrang -rang di sini habis dimakan oleh mereka? Kami rasa tidaklah seperti itu adanya. Kami pikir semut-semut ini hanyalah sekedar numpang lewat saja. Yang kami heran, mengapa semut-semut ini berani melintasi area teritorial koloni semut rangrang? -rang? Apakah koloni semut rangrang -rang sudah tidak ada lagi di tempat ini? kami coba mengalihkan perhatian pada sebuah pohon dan kami menemukan apa yang sedang kami cari. Ternyata semut rangrang -rang masih ada di sini. Mereka sekarang berada di pohon yang besar. Pantas saja ketika kami mencarinya di bawah, mereka tidak nampak. Semut-semut dari spesies lain ini berani melintas pada area teritorial koloni semut rang-rang, dikarenakan semut-semut rang-rang sedang berada di pohon yang tinggi. Seandainya kondisi tempat ini sama seperti kemarin, pastilah akan terjadi perang antar spesies semut. Untungnya, hal itu tidak terjadi kami sedikit lega bisa menemukan kembali semut-semut rang-rang ini. Dan kami senang mereka masih tinggal di tempat ini. Namun, fenomena yang tidak lazim terjadi pada koloni semut rang-rang di hari kemarin masih menyisakan tanda tanya besar bagi kami. Sampai dengan hari ini masih tetap menjadi sebuah misteri. Ini adalah sebuah PR besar bagi kami. Jika suatu saat nanti terjadi fenomena yang sama seperti hari kemarin, maka kami bertekad untuk bisa mengungkapkan apa sesungguhnya yang terjadi pada koloni semut rangrang. Mungkin ada di antara Anda yang menonton video ini lebih mengetahui tentang fenomena ini. Apabila berkenan berbagi, silahkan Anda memberikan informasi kepada kami dengan cara menuliskan di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton, mohon maaf jika ada kesalahan. Semoga bermanfaat, dan jika ada pertanyaan, silahkan tuliskan di kolom komentar. Cukup sekian video kali ini, dan tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.